eimi ho pandan chu ken kana kap doh kit chu. Ahile hitia chu lamkai hon pho pha nauva chu ka ngah tan a. Ahivang a phatchom kitna khat chu live ka bol chu ka viewers ho le ka subscriber hon ahin vet nauva. Ahin del phei u ta chu New Lamka langa ho, Tingkangphai langa ho gei in na. Henge bei, ipi hile na phat man tamtah ho nahin kei kit a, imacha hi hih jong leng. Tuni kei channel a dinga hi kihoulim thei dinga, na phat man tamtah ti ho nahin peh jal in na chunga kipa thu kahin sei e bei. Kei jong ka kipah e. Kihoulimna hi nop tah a ihung che ding hin tin na bei. Ajeh chu nampi thu jong isei ding, eini het kham kham a chu. Chule film line a jong ihung lut kit ding. Chukit le ipi jeh a Chennai khopi mi hijat te hon, inam mipi teuvin Manipur a pat na mi gampam ahung pot pot na hile, nang ipi jeh a Chennai a um penpen in, in lang na del ham ti thu jong in sei ding hin tin na bei. Hijeh chun ani kino po hitin, ipi hile bei phat hun ho ipat theina dingin na, nangma in self introduce na, nam mipi te henga, hiche viewer ho henga hi, themkhat phat dang dang a chu na bol na nate na bei, interview mun chom chom a na tou ding ahi in. Hichu chu na bol na nate ipi jongle hiche kei channel a dinga hi, Kennedy Kipgen Official kei channel ti po te, i channel uva dinga hi first time nahi jeh in, hiche nangma introduce chomcha hijongle, nam mipi te henga nahung kiphon thei ding ham? Henge, kipa um e a, loipa Kennedy hito, face to face a kamu, kimu kha nailou vangin. Hitabang a kihoulimna ding hi, ahin seina sot thim tan kei jong, eiho Kuki den a ka um a pat na hi kaboi sesu jengin, tia toh ko pen umlou vangin, tia chu phat kana nei vah lou ahin, henge ipi hile kakipah in, kei hi kahile, kamin Tony Sangboi Singson, kei hi Tamenglong gamkai Jiribam toh Tamenglong boundary la kho cheng kahin na, Tatbung village pute Khongsai ho kho a kachen ahin. Tua hi Lamka sunga hi kei hi temporary a kachen maimai ahin na. Ahivanga chu seithei hipon, gal le tol ahung khohset le Lamka sunga hung chen paipai jong bailam ahin. Tua hi family a, Chengkon Phailen a um kahi. Kipa um e bei, nangma introduce chomcha hichan chu hung hi intin. Question answer a ilut masang hin bei. Aju an jong kahin sei tan. Ipi jeh a, inam mipi te hovin gal le tol a, eiho Kuki len a um thei talou. Family problem na jeh a, gampam a mi hung potdoh hi tampi um ahin na. Ahile ipi bol a nang hilanga gampam a um penpen chun ipi angaito a, na ngaito a, hilai Chennai khopi a pat na chu in lang hi na le jot ham ti hi mi tampi lungthim sunga ama le ama question na, mi kidohna, ahilou le mi kingaitona khat ahi jeh chun hiche chomcha hijongle nan sei thei dem bei? Henge, kipa um e a, isei dinga la sao tah a sei ding jong um in, hiche thu chu inop le chomcha hung donbut thei in, hijongle normal thena kahin sei ding ahin na. Ipi jeh a mi hung hung jeng a nang Chennai a nomsa tah a um pa na potdoh ham nati chu na. Henge bei. Ahi nai, henge, Pathen sem cheh, mihem khat cheh ihiuvin, hia chu Pathen semsa cheh kei jongle mihem chom chom, imel jong chom chom, ilunggel jong chom chom ihi jeh a chu na, number one. Kaga seinom chu kei jong gal le tol jeh a upai umlou mun a Chennai kahung ahin, kahung vanga chu kalha hi mong thei pon na. Hitia chu kaboina neo neo chu ga sei da dang, ga ha sei da phot ing katin. Hitia chu lha li lha nga vel kahung um sunga chu kum dang, gam dang a um tobang talou na. Mihem hina jal a chu pura ka mood flop jeng, natoh ho a jong koipa chat jong kichang thei ta, gal le tol kaha ponat kaha gel khoh jeh a chu. Hia chu ken YouTube kahin bol lou a, mi ho kahin houpipi na. Kahoupipi vanga chu kei chu gam dang a um nom kahi pon na. Um nom hilang ka um mama ding, asang asang lou a nung kamu te. Kakigel, kagel, katahsa nung alel jah jeng ta na. Kalji kachan jong, eichim jah jeng hita, in lam che ding kasei na hi na. Henge, kei galhang kahi, lekha them kahi, politician, gal lamkai thingnoi mi, volunteer katha nom e kati man ahipon na. Gal khat kinei a eiho khang a, keiho khang, eiho khang ti lou na tua. Hitia chu, eiho khang beh a gal kinei a, amun beh a kaum lou le na. Ipi kahi dem kati. Chu Meitei ho kathat nge kati na man ahipon na. Tha thei jong na tha ding ahi nalai, mi melma teu jeh a chu. Gamdang chu kapum um nom lou jong gal sung sia na, genthei lheh jong lang lampi pi um nante kati a. Kakigel toh chena hitia chu. Kaji kacha kahin puidoh a, kahung doh jeng ahin na. Bol thei vang chu kanei poi tua, kabol thei kham kham. Actor khat kihi a, ja bang la shooting ding offer kimu le kibol tho. Hitia volunteer ho toh kitho khom angai a, bol ding um le kabol tho na. Ka la la chu kalhai jing tho e. Henge, kipa um e bei. Hitabanga nam na ngailutna, nam ngailut jal a hin na potdoh ahi na, thengtah sei dinga chu. Hiche eiho Eimi sunga hi nang tobanga lunggel hi um behseh lou ahin na, kahin pachat mama jingin, kimaichang pachatna hipon. Nang tobangin mi jouse hin lunggel henlang hile, sotna Kukiland imu ding ahitai na bei. Tun jong, in langa na um vangin, namo um pon, akah le frontline a che in, ahilou le, akah le box ho, donation box ho nachoi a, hitia navah lele na ho hi imu jing ahin na, pachat umtah, nam sunga dinga kineppi umtah mi khat jong nahi in, tua sangin jong hung machal jingin lang, nampi a dingin nikho khat teng le sim thei tun thei khat in hung pang teitei in o bei. Tun question langa nalut tai ti o bei. Vaisohlhu. Tony bro, gal kipat ni jana, khovah keiya, Kangvai a pat, Houlai khopi in tin phei u chu, namel kamu le, kageldoh ji e. Salute to you, Tah chapa Sangboi. Chennai na um teng le, atamjo a ipi lam panga na natoh ji ham? Question number 2, Kuki actor lah a agun loi nahi te bro. Example, The Murder Days. Wow, phalesi le Best Actor Award namu khu kan kipapi vale. Film hin bol jom jing o. Question number 3, ahung lhung ding ipi tohgon nanei em? Nin seipeh vo, het nom um e. KGF or Salaar? Question number 1 a chun, Chennai na um teng le atamjo a ipi lam panga na natoh ji ham? Okay. Kei hi kanatoh a tam behseh jeng hi, ka professional line mong mong um thei bia pon, alhangpi a chu kei hi hairdresser kahi bou ve. Ateng le KGF or Salaar ti chu na. Kei hi adih chana chu Malayali ho Telugu fans kahi pon. Yash jong ka favorite actor hilou, Prabhas jong ka favorite actor hilou, ahivanga chu tu chunga chu cinema hall a Salaar kahin ven na. Yash, Prabhas chu neokhat kapanpi. Ahile, question number 2 a chun, Kuki actor lah a agun loi nahi te bro. Example, The Murder Days. Wow, phalesi le Best Actor Award namu khu kan kipapi e. Film hin bol jom jing o. Kipa um e, The Murder Day khu lha gup lha sagi lang kikap mai, kagenthei lheh jeng uvin, nahon kagenthei nau nin hetthem uva nin kipapi jeh uvin kei jong kakipah e. Question number 3, ahung lhung dinga hi ipi tohgon nanei em, nin seipeh vo. Tohgon hi kigong sao sao um in na, movie lang hen lang, gam le nam lang panga kipe di dan, natoh di dan ho hi tamtah seilhah na um thei nai pon. Tu dinmun a vang hi blank. Ahile. Nacham nailou. Henge. Ahile, question na chun, ana lut kit hitin. Ama seidan hi, nang jong hi, hiche volunteer la hi pan nasatah a nana la jong hi intin. Hijeh chun, Tony bro, gal kipat ni jana khovah keiya Kangvai a pat Houlai khopi in tin phei u chu namel kamu le kageldoh ji e, salute to you, Tah chapa Sangboi, tin na. Hiche hi chomcha hijongle bai hiche nangma in, hiche gal kipat ni jana nathilto dan u chu nam mipi ten jong ahet nom ding hin tin, ken jong kahet nom in, hijeh chun lungset tah a nagel thei ahile chomcha hijongle line khat line ni nin seipeh thei diu ham? Oh, kipa um e, ahin geldoh nalai jeh in, ahin geldoh pa jong kipa um in, kipapi um lheh jeng in. Hiche ni nga chu peace rally kinei ahin na, public ground a pat peace ground chan mipi kijotna ahin. Mipi kijot chai a chu keiho loi a kalel behseh jeh uva chu dam langa kihui lha dinga actor pa Mangcha loi, teng le Sir Frankie loi kache u ahin. Le dam a hi program ti sei dam, enjoy kibol man nailou, phone hung pai jeng, Anglo Kuki War gate hung kihal tai hung kiti na. Ale keiho lunggel a chu khosung vengsung ho kinahna khat aum jeh a chu hitia chu gate ahal u hinte tia kana gel u. En phone phat uva chu auto a kan kila uva, auto a kaprang lam katel u le, na hita lou, mihem na cham ta na. Ale kei jong chu YouTube kana hon til ahi a chu, ka phone hi kasa doh a live kabol chu YouTube a na. Live record kabol, mi jousen ahin vet jeng, minute 30 ho seh seh ahi vanga chu mi 20,000 val lang in ana vet man ahin na. Ahivanga chu kabol khel len pen na hi kei na, chu eimi ho pandan chu ken kana kap doh kit e chu. Ahile hitia chu lamkai hon pho pha nauva chu kangah ta na. Ahivanga aphatchom kitna khat chu live kabol chu ka viewers ho le ka subscriber hon ahin vet nauva, ahin del phei u ta chu New Lamka langa ho, Thingkangphai langa ho gei in na. Mi tamtah gari a hung kijot ding. Ale, tia chu kahung kidin te phat nauva chu, akisukha loi, adangchah, agilkel, athabei loi hung um pan ta na, eimi jong. Ti a um mama jeng in. Thina chan gei hin first aid jong kithi gam jeng thei in, hichu brush hin bol lou, koima kisoh cha lou den hin tia chu eilam police ho jong, Meitei lang police ho jong chu koima kinah um behseh nailou. Amipi ho jong chu iti noi hin na. Na jan hung hi phat na chu kichol ta, tha le jung kinei ta lou. Tia chu dukan ho vela theitui ka kila uva, energy hung um tha kit. Tia chu news i vet da dih ta lou na, i sopi ho mi athi jong hung um pan ta na. Tia chu lungnat vetsahna chu keiho ang chu thi le thi kati uva, tia chu sepai ho kidin tepi dinga ka um u hi chu commando ho na. Ka nga leu bon commando ho gucha cha hung kitol ve uva, sepai ho in sol masat chu. Tia chu Haolai khopi khu last day kati u ta chia na chu. In del lhung phat uva chu, in del lut phat uva chu Haolai khopi a khu song ho ka koi uva, hitia chu kartus ho ka don khom uva na. Ka pan jeng uva hin. Pathen lungset na thi ka um pouvin keiho team ho chu chia na ho chu. Del chu um lheh jeng e, kisei le sao tah lut ding hin na. Ahin geldoh pa chunga kipa thu ka sei. Enge be, kipa mong mong e na. Gal kipat ni jan a pat na, pan nasatah a la. Chule tuni chan gei a jong nung chon lai lou hi la, nung chon lou hi la, tah chapa tia tuni chan gei a na pan jing na chunga kin jong jana sangtah ka hin pe e be. Tun jong mabana jong tua sangin hoijo le phajo a Pathen in tahsa damna na pen tin, i lungtup u, Zalen gam, Kukiland jong i mu ding u, kinep um in, Pathen in i umna cheh uva tahsa damna toh, thahatna lunggel thah thah i pe jing tau hen o be. Nge, kipa me. ST Saichang tin. Kennedy toh Tony Sangboi ka jana salam ka hin bol e, ti e. Moreh khosunga village volunteer hung ho chingthei jet uvin. Adeh a Home Guard veng, Mission veng, Ngamkhai veng, Phaicham veng ti ho duty pu ho hin him le thal choi a kiphaosah, kihatsah abol atam tan, thu akihajah lheh jing tan, aumdan hi kichih thei lou le, eiho kah a kimatto, kithatona aum louna dingin i kihetsah uvin ahi. Moreh seh hilouvin, ahoilai hile, ngailut umtah village volunteer chankhompi hon jong eihet theina diuvin hiche video mangcha in neocha hijongle nei hin seichen peh o, Tony Sangboi. Mabana eiho le eiho kikah a kihetthem tona aum theina dingin ati e. Question chu sao lheh jengin hijongle ken, amasapen ngaidam kahin thumin, athusei chu agilin, ajeh chu kei hi UTV a training chai kahi pon na. Number one kaga seinom chu, training chai hileng chu thu kanei ding ahin, chu kei public mi hina kahin nalai ahin na. Hiche lai kikah chu gasei lang, mi lunghanna thei jong kaseidoh maithei, mi kipana jong kaseidoh maithei ahin. Moreh lang thu jong ken kakhol pon na. Ka umna area hi kei panla kahin. Panla kahi kati banga chu gal kah ma du da sun le jana duty bol jong kahi kit deh pon. Hijeh chun kei apoimo mona pang kahin chu thu chu aga sei dia lom ho chu neokhat ti sei ta ham. A feel a um jing hon sei le kadeisah na. Hijeh chun kahin sei lou ding, sopi nopmo nasa hi o. Enge. Ajeh chu ikin na lou behseh na ha kikum jong hi. Mi pachat tah sanga mi seisetna kichang nom jo ahi jeh in na, nei kihethem u hite. Ajeh chu tulai a hi thuchang khat seh seh i seikhel a hijongle gamtin a kah boi thei ahi na, hijeh chun sopi nopmo nasa pon, nasa hih ne. Question aban na che kit hitin, Paogolun Tuboi, U Sangboi, na film thodoh jat mong mong hi ijat vel ho ahi tadem? Na acting ho jong kan vet nom thei ji lheh e. Na malam hinkho a hung machal jingin. Kipa ume, ka film bol hi atam nai pon, kei mi banga hoi le lak chihna thepna nei jong kahi pon. Kei hi kisei ta ham, ei ngailu a, ei kou hon, ei kou teng ka tho jeng ahin na. Film a kaha jao nai pon, ka jaona hi nga ham hi ding ahin na. Kei main role hina hi ni ham, thum ham ahi panin. Hichong hi vangsetpi ti ta ham, kei main role hina hi The Murder Day bou hung soh nalai in na. Ka jo ngai um toh kum 20 jong akivat nalai. Hi film thum a main role a ka pan ahin, short film dang dang ho kisei da tan tin na. Boina Meipi a koi le main villain a ka pan, Kuki Black Day 2 a koi le supporting a ka pan ahin na. Film nga ham seh seh ka bol in, short film 10 tabang, album 20 tabang. Pam lheh jing e. Album 20, film hi 10 tabang na, sir. 20 ho a Pathen toh love song toh gospel a kimix le chu 20 ho pha ding ka gingchan na. Chila chu ahitna chu khat le ni ham bou ahi ji na. Enge, kipa ume na, eiho, eimi, eiho Kuki sunga hi album 20 thodoh kiti hi kivang mama nalai hi na, sir. Nang jong album langa hi kahet khel louva hile, ahit loi khat jong nahi tan, chule na album tho ho na lah lah a khu, a view tam pen, hu hui khu view tam pen am, sir? Hin seipeh thei dem, lungset tah a. Kei album ho hi kisei da ham, khuti lom lom a nungah gollhang ho, tulai hon angainom thei um be pon na. A love song langa hi Khangdong Nu Thoi khu, Ricky Singson na sa ahin na. Chu khu hin tin gospel langa hi Kimeineng Kipgen nasa. Phaoving katin kapa koma. Chukomin kavang o phat na, Ulun nia ven ngailut tah in akou va hitia chu chilai khang a ho acting kahung kipat lai jong ahin na. Ahile kei jong hin, jingkah kakipat uva sun a kajo pai jeng u ahin na. Kaginchat sanga chu khu, lha thum lha li sunga 1 million ahin pha chu. Khuti ahile, nikhat jong lut lou, ni keh khat na natho chai u tina chu na be. Paotinchon, Chochon toh, Peter Ulun Neo hin, musician pa na, Lun Neo Kipgen. Ama hin eina ngailu mama jengin kei tho dinga ana deilhen hon jeh a chu, U Haopu ten akap u hin Gibeon ten. Kei jong chu katha nom lheh jeng, director adu dang um be pon Ulun Neo khun neo khat script ajih a, chu dungjuia chu kakap jeng u na. Ahile Pathen lungset a 1 million hung hit e gospel la dinga na. Henge. Chule tehse upa hon eihet nau jong nahi kit tai, kei a dinga go man phatah hiche album khu. Chomcha kajao vang a. Henge be. Kipa mong mong in. Mi kimkhat loi chun ni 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 thum kah ma. Hitabanga ho lolhinna mu hi eiho lah a dinga hung kivang mama jing ahi na. Gospel la ahi toh dungjuiyin jong, na acting lai cha na acting mong mong kho. A natural than in na bei na. Vet nom nom um in, kipa pa jong um in. Hiche album khu ivet na hile, lhaset set jong um ahi na bei. Hiche chun nang jong tuma bana hi, nangin na ga sei jin, kah le kei tulai actor jong kahi tapoi na. Ti ho bang na sei jin na bei, chu hi. Tukal media mai hon a mi toh na kihoulim phat le chu tobang hi thu na sei talou ding ahi. Oh. Ahi chu eiho ihet sa ma banga chu old is gold. Tuni chan geiya Pu Dehjamang hi eiho Kuki lah a dinga jong hi ama acting khu apha um nailou ahi na. Ahile Pu Dehjamang ho. Pu Dehjamang ho khang hung kichai kit na hi, hitabanga, Pu Dehjamang tabang acting hin pudoh hi, eiho Kuki society sunga hi nang bou nahi nalai na. Ahi chu midang ho acting poi kati le, kati na hi poi na bei. Hijeh a chu. Na acting ho hi vet teng ahile, mi kimkhat loi khu, kaseisetna man ahipoi, acting ahin bol teng ahile camera mai jachat, ahilou ahile ipi ti ham khat seh suh um ahin na. Hiche nanga hi chutabang khu um poi na. Hichun pachat umtah, kineppi umtah, eimi sunga dinga jong nahi jeh in, pontho in lang, kineosah jing in lang, hung machal jing in o bei. Kipa me. Question aban na che kit hitin, Lulun Sitlhou. Kin kadoh nom chu ahile, U Sangboi, ipi natohna nei ham, chule kum ijat nahi hitam, big friend, Sangboi. Kakum hi, nikhat ni le la chun date 21 ni nga chu kum 32 kalhin pan. Aupa behseh jong hilou, achapang behseh jong kihi talou. Upa nao lhang kahin. Kanatoh hi kin imacha service government lang panga imacha kanei poi, tia hi hinna thei thei kakivah jong ahi. Henge. Question aban na che kit hitin. Eric Boy Naodoungal. U Tony Sangboi, namin hi kana ja jingin, na video jong kana ve jingin, kahin pachat lheh e. Na acting jong anal mong mong jingin, igamsung u le inamsung u nachoihoi lheh e. Kin kadoh nom chu ahile, na permanent address hoilai ham, tua hoilai a na um ham, chule na film tho lah lah a, ahahpen ipi film ham, nin donbut no lungset tah in, love from Saikul, Kukiland, Sadar Hills. Kakipah e, ipi dinga ti first question chu. Na permanent address hoilai ham, ahile tua na umna hoilai ham, na film tho lah lah a, ahahpen ipi film ham. Ka film tho lah hahsa pen na. Okay, kipa me number one a, ka permanent address chu ahile, kei hi Tamenglong district, ajo langa kasei tan na, introduction a, kei Tatbung Vangkho a pat hung kipan kahin, Lamka a hi um mai mai kahin na. Ating le, ipi ti sei dam, ka film tho lah hahsa pen chu, hahsa pen hi ti jeng leng, kei hi film acting lang panga imacha hahsa kanei pon, hahsa kasah na um pon na. Ahivanga kahaimil theilou khat aumin na. Kuki Black Day Part 2 khu navet ding leu nahet diu ahin na. Hiche a ka role khu ve leu chun namu namudoh lou maithei u, dialogue jong khat seh seh kanei na. Hahsa kasah dan dan chu ka shooting lai uva khu. Ka tha nanop jeh a chu kajo ham ham hin mi banga stamina nei a thinglhang kal le le jou jong kahi pon kei hi na. Ka lim chu vet leu director ho chun. Hat chu asah maithei u, a film a khu G3 man kahi thou in na. G3 kachoi in. Ahile G3 chu kei chu ala upa pen kaloi ho se chu gollhang hi kit na. Tha jong kanei lou kei, thagum jong kanei pon na. Acting mai mai kan G3 chu lhakhat val lang kihung pu chu upai kaum tapon. Hiche shooting kabol uva khun, alhang lang gasei da tang kate na camp min hong chu. Uilut kanei in kabil ahin na. Uilut nan nan eipha, eihul ji, shooting a acting pot ji lou, kavang bon pha, main role kahi lou jeh a khu. Kadammo sasa tuta chu, Mol le lhang kijotna film hi chu Burma pana hung doh dan na, noi mi ho. Ka lel dan dan khu cameraman pa Haolinmang in ka uilut a i meh doh pen na. Ka nam jam te ko hi vin. Tuna film chu tu kum a hung so doh pan in na. Ka lung jong a sen hahsa ka sat na pen chu chi film shooting koi tan ta ji chu. Titi da dang chu khopi sung ho na gari a kitol le le a ki shooting ahin. Chi Kuki Black Day 2 a ka pan la na vang ho ken na sa ka sa thawen na background a su ho ya ka pan vang a khon. Dialogue ima ka nei lou vang khon hahsa ka sa na pen tan. Film shooting la dinga hahsa sa pen chu Kuki Black Day 2 ahi na. Hiche ka het khel lou va hile hiche Kuki Black Day 2 ang hi apps a kimu hite le kilom in na sir. Tulai ta jo chu. Hiche hoilai mun, hoilai ipi apps a kimu ham ti chu, ka la khat le ni a ve nom ho um kha ahile hiche themkhat cha jong le themkhat detail a themkhat nan sei thei dem sir. 2020 a ki shooting pat ta na, lockdown lai a. Shooting chu sot na na kichai. Boina khat um jeh a na ki release gai hin. Ka nam jam apps na ki download na na vet lau kichai, GPay a 100 na pe lau na. Enge. Eiho ka la a khat le khat kitosot na jong hin tin. Director, producer, actor ho kithopi na jong hin tin. Nam mipi te hon hiche ka nam jam apps ho ki download na va 100 na kichoh thei a. Nom ta in mun a i vet thei u ahi e. Question a ban na che kit hite. Joy Hangsing. Chennai a chu idia na na che ham chule insung dinmun jong chu boi nan tin idia na hung kile kit ham. In langa na nam na ngailut mong mong na he na Rambo Nandri Thali. Enge, ajon jong asei tan hiche jouse chu. Hiche video hi Joy Hangsing in hiche video hi na hin vet na hile. Ajon langin jong detail tanin ipi jeh a che ham, ipi jeh a hung kile ham ti chu, in het soh kei ding u ahin tin, hijeh chun hiche sir pa in question hi answer hin pe da tante. Question a ban na che kit hite. Kedini Metrier, Sang, i film tho u hoilang gei hitam, chubanga acting thim a, ka mit tah a live a ka mu na hin, keiho khu na hung, keiho khu a na hung shooting u chu ka jo ngai um film. Hichu, hinge mi jouse lungkham ding hin, ningkum masa hi kitan chi film jong hin na, keiya ho hi ti sei da ham. Eimi sunga hi kisei phat aman louvin, budget alut tam thei mama jengin kei film tho ho atam ngai lou vangin na. Lakh 9 lakh 10 lang luna kibol ahin ka jo ngai um jong chu na. Number one. A budget ka ga seina man ahi pon. Film pilhing ahi katin ahin na. Hiche khu tua in seipa chun eidoh dan chu hoilang gei ahi tam, asot val tai tina ahin na. Hinge, hiche film khu hung soh tho tho ding. Eiho film tho chu tulai dinmun a toh ana kitoh kha val. Tulai, ti sei dam, eimi le eimi boi lai ho kiti le. Neo khat gam le nam thusim kichat um tah tah jao jeh a chu director lang hon phamo asah uva, tulai tah a kikoi doh le kitoh mo na thei um ding ham tia lunggel nei jeh uva chu na. Ningkum, kum kit dung ahilou le, lha top lang la, hung soh tho tho ding in na ngah lel pou tin, hiche film jong chu keiya dinga, ti sei dam, main role ka hina hin ka lungse mama jengin, ka nung ka it mama, ka kino mama jengin, vet ding kal ka ngah lel ahi vanga chu, producer, director um ahin film kiti hi na. Amaho thu thu a kichat lou hi, kum 10 jong le, kum 10 jouva soh ding hi jong. Ana ngah lel hi, hung soh tho tho ding hi ka jo ngai um chu. Enge. Question a ban na che kit hitin, Mangchin Lensitlhou. Ipi dia a bet a hi hibanga na thanom ham ati sa. A bet na hi, kei lunggel a bon hi tu chan a hi, min hero a dinga eikou um, a bet na dinga eikou um, a bet ati ding lou ka thanom jo jin lai na, hi chu kei hi, ka looks hi ka kiven, love story, eimi ho thusim ho tho chin ka kimu pon. Ahivanga chu actor khat hina jal a chu, kana lut til a chu, kei hero a ka pang nom e, a hero a nei pansah u kiti le, eimi sunga chu na, asa thim ahin, hia chu, a bet ding. Negative role a pan phot ding ti pa hi na, kum 4 kum 5 vel hi. Negative role a kona chu, ti sei da ham. All a here, upgrade. Promotion. Upgrade kibol ding kana ti hin. Ahinla tun hero toh bet toh, ka kop lhai jeng tai. Enge. Question a ban na che kit hitin, question a tam thim in. Haotinsei Kipgen, ipi dinga hibanga hi jingpil nahi ham? Chule ipi dinga hibanga hi fel nahi ham, big fan ati. Ama hin hoitah in hin het mi hile kilom in na sir. Hiche chomcha hi jongle het nom jeh chun themkhat, ipi bola hibanga hi jingpil nahi ham ti themkhat explain hin bol o sir. Asei chu asei khel ding ba, o, jingpil nahi ham ti chu. Kei hi, tahsa dola chu, ka damlou nikho hen lang, ka lel nikho jongle. Ka insunga ka um teng vang chu ka kingehsah a kom, ka kilalsah a kom, ka thaset kom a um in, loi le gol lah a ka um pou pou le na, loi le gol ho sanga hi, aseithem toh, afel toh ka kilou in, ahivanga chu kidel langa hat, tha le junga hat ka hi pon. Tis ka hin dan mong mong hi na, kei ka pa ka kilou in na. Mi hygienic tah vang ka hi sam poi jongle, ka hin dan mong mong hi, ka pao jou lai sia pao pao jeng ding, mi kipasah ding, nui khom ding na, kam tam ding, frankly thana hin khom an di pa hi, keima penpi hi jeng hi ka khel thei lou khat. Henge. Question a ban ni che kit in tin, Linjoi Lun. Kin ka doh nom chu, Chennai langa hi nahung kit lou ding hitam, sir? Ti chu ka hung kit lou ding hin jong ka ti ngam pon na. Ka hung kit mong mong lou ding tai jong ka ti ngam pon. Ajeh chu gal le tol nei ihiuvin. Kana seisa banga chu, tulai tah gal ahi jeh a in lama um poimo jeh a chu na, pasal tah chapa khat hina jal a chu, kana pot ahin. Mihem hina jal a vang chu, ka hung kit lou ding tai ti lang, ti sei dam. Plan khel kit thei a, hung kit jeng thei hin na, ka jachat ahin. Ka sei thei poi chilai kikah chu. Ka hung mai thei Pathen thu thun koi pon toh, damna imu lou. Henge, aphat pu hitan te na, sir. Question a ban ni che kit hite. Kaminlen Haokip. Fighting a mi na beh dan khu nal kasa behseh jing e. Lungset tah in hin thosah teitei o, U Sangboi chu. Mi na beh dan ti ham. Slap. Khu, ken jong ka thaset jin na, midang ho mi beh dan khu na. Example a, ipi ham, The Murder, Boina Meipi a Chingboi loi ka ga beh bang khu, acting toh kop ngai hin na. Na lou chu a role hetna le, chi camera hoilai kifit ham ti pa hoi hetna ahi na. Ta mi kipeng pa khu, sound effect pa chu kihap thu ahi tan. Acting pa chu, tin mi mo beh bel chu na lou, na mai su ngai chu. Body, sorry, facial expression poimo chu. Cha mi kipeng chu na la na lou chu acting toh kikop khu. Ya hoi na sa ai mai thei hin ken nong ka dei ka mi beh dan hi na. Henge. Acting toh kop ding ti nai chu. Tommy Singson, Brother Tony Sangboi, Kuki actor a acting them loi khat nahi. Kahin kipapi e, kin kahin question nom chu ahile, na film tho ji ho hi, na ji na chaten na support jing u hinam, chule film line a na lutna pat, aphatchom dan hin seipeh uvo, love from Assam Mongbung. Kipa me, sopi Tommy. Sopi kati Singson hi ya, sopi kati hi pon na. Mi jouse ka sopi hi o. Film lang panga ka ji ka chan ei support lou hi interview dang dang kana sei tan jong la chom lama ga sei katin. Ei support lou a le ipi dinga tuchan ka chepi thei dam mi pa khat kihi a na. Ajeh chu kei gollhang kahi poi, mi jousen na het diu, he kha jousen. Ka ji ka chan ei support lou a, ka nu ka pan ei support lou a, la sona camera ani mu lou diu tan na. First time ho chu ka ngah doh pai dei tan. Hia chu, henge phatchomna kiti le film kan tho a pat a phatchomna chu, a phatchomna tam mama jeng in. Ipi le kipa man hen doh te sopi a, film ka ga bol uva pat ka ga phatchom dan u hi, neokhat ga sei leng, i chi chi na mi het kichan, mi lungset i chan na pa na, athupi pen ahi jeng in na. Question a ban a che kit in tin, Salang Baite, VV na pan ham, ole uniform a na kivon ho chu time pass ham? Time pass ahi pon na, training ka bol lou vanga chu ken ka kinei hin na. Apoimo dungjuiya frontline ka lut ding teng le. Henge. Pangam, akitin. Sopi Sangboi, na neo a pat tuni khu, na hin man sunga, na nu na pa na kipasahna pen thil khat hin sei timo, ajeh khat uma ka hin doh ahin, hoisel in lungthim sel a na hin donbut ding ka ngah jing e. Ka neo a pat, ka nu ka pa kipana ti dan chu sei ding hile atam in, kei chunga lhaset phat u jong um, akipana vang ha tamjo dinga ka mu ajeh chu kei hin ka nu ka pa dei banga ka panpi pon mi naopa ka hi jeh in na. Ka panpi jong chu um sau sau in, ka panpina jeh jong chu um sau sau in, ahivanga amaho kipana hi ka thilbol jouse kipapi u na tuchan a support, full support ka mu a dia ka pa khun. Ei houset le tilkhouna lang pang hi jing jeng e na, ei pho kha nai lou e. Ka nu vang taona lang a ha pan. Heng na award ho them them ka ga la ho jong chu Manipur a dinga na. Chu jong chu akipa nau din khat ahin ka nun maicham ei sem peh uvin na, director pa in na. Jiribam langa pat a hung jeng chu a bara ticket ahin kila na. Henge mi dinga chu imacha hilou maithei, eimi sunga helou vang nom maithei u hin na. Hiche award kiti ho chu sum a crore crore a kichoh le choh jou hilou chu. Number one na, chubang chu kapa jong kipah in na, ahung thei lou vang. Tu chun a, thi chu amahon, min a mu nailou pen, kache suh teng kavetsah ding, kakholang uva na. Hichu tabang a pachanna chu, kimo mu jou lou ahin, lamkai ho lungset kachan jeh a, kamu jong ahipon na, Pathen thilgon ahin na, hichu competition ahitan. Gin Haokip, napi napu in, min ngai pen a nasahna min chu, alhingset in hin sei o, bro. Lunkhothang Thangneisang kahin na. Kamin lopa hi, keiho lhanga dinga kho. Pathen ahet dan dan le. Mi toh kitoh dan dan chu, kakhoteu hon totna asei u. Rapture hung lhung le. Tony Sangboi min lopa ta, bou van gam kai mai thei ti u chu na. Inge mihem hina jal a chu kapu kho discipline ahoi in na. Kahung pen a hi. Lunkhothang Thangneisang, nikhat la min hung thang ding ti pa chu ama kinepna ahin na. Kei vang imacha kahi pon le kha hung kathem pon na. Jong kana nei va kinin kapu vang khu. Kahet khe lou la, kipah jing jeng in kamin lopa khu na, kanu upa. Nge tuni tua pana hi hepu nei ti di ta chu be. Napu kahi de. Kipah um lheh jing in na. Tuni chan geiya Lunkhothang kiti kahol lai le. Kamu mu lou hi na, mi kimkhat loi chu Lunneithang kiti ham, ahilou ahile, Lunminthang ham khat in na. Ahivanga, hitabanga Lunkhothang kiti chan hi, tunia nan sei chu kajahna patna lai hi. Nei lungset chom lou ham. Tan sia chu kakin hui jing e. Kipah um be, kipah um lheh jing in na. Kamin kibahpi khat. Chu napu ana hi chu. Hichan chu hin tin, question aban na che kit hite. Alun Khongsai, akum ijat tam het nom um e tin, aju in, akum jat ho detail in jouse chu, intro a chun abon in ahin seisoh kei tan, hichun nopmo nasa pou tin, question aban na che kit hite. Jangminthang Haokip, Songthat, Minou hi dan ahi. Ipi jeh pen tah a kahin ngaisang nahi dem, point khat hijongle nahin seipeh o, nangaidan. Minou hi, ama hi very good student hi kei a dinga na. Number one, ama hi kakimuto hon dinga chu, ei ngaidan dan chu apen khompi a upa banga khu ei chul thap thap jeng in na. Ken kasei chu. Tuni nga hi koiya nakap mo ham kati le, Minou vang nara nervous jeng, album khat Haopu Vaiphei nakapsah na. Frankie nei kou a kache u le, kakimuto in, then amel kavet le, amang kei bang bang bom jal heu heu, tabang phatah mong mong ahin. Hiche dinga pat a chu kakihetto hon a, offer kana pe hin na, Kajo Ngaium film a khom. Ko first film ahin, ahivang vangsetpi a delay tah jeh a chu tua hi. Min avet nailou jeh a chu. Minou hin ei ngailu mong mong in na, kei jong kanaopa banga kagel. Hoilai jouse jongle eija in na, ama hin. Ei lungset, kei jong kalung aset. Keina kana gepi ji, kakithahsah ji, gym jong kana bolkhompi ji na. Ei ngaisang na ding hi, achunga thilpha kabol jeh a ei ngaisang e ti pa kahin phongdoh e. Nge. Question aban na che kit hitin. Boijang Mate. Kin kadoh nom chu ahile, ipi dia asam sao jing ham. Love from Kukiland. Ipi jeh a asam sao jing ham. Nei namu diu hin, Khangdong Nuthoi Motion album a khu. Chao kasam khu ana chom tan na. Midang nasei le, a fresh joi, ahoi joi. Akilom poi ti chu controversy um sao sao in kei a boina. Kei chu mo jeh a boi kahi pon, tua kahoi sao nom jeh a kahoi ahin na. Navang sena neimu, sam sao ve nom hon. Ve nom lheh jong lou, jing nung thai dunga hung chom kit mai thei na, role khat na dinga tabang chu kahi uvin keiho. Sam hoi sao vang hahsan na, lha nga lha gup hin hoi sao teng le, asao pa chung kipan pan go hin hia chu kimo tan nom ji talou, asao val jong kidei lou na. Kei hin purana style kadei jeh a chu 1980s khang lai a ipu ipa te ho. Abil chan chan a sam hoi na, full bet buna um pau kadei. Hia chu, chu kachepi jeng e. Henge. Chu Chongbaite, nahinkho chesa nagel ji teng, nalhase ji em? Tony. Tu chana kahinkho chesa, kakisih jong kakisih lou, kalha jong se lou. Gel jong kagel lou. Vei Kukite hi anasa mong mong hin ti kit no, nasa mong mong nahin ti ji chu kajinun angaidan, angainom dan, nang o tabang bangin aseidoh ji e. Kipa me, ipi a kana sei tamong kahedoh tapon na, kasei chu kasei ahitan. Kukite hi nasa mong mong uve na, ken kana sei teng, inasa mong mong uve. Kalval chu umpoi na. Question aban a che kit hite, Priscilla, Heo Tony, ipi nagel a, akah le nasam sao ji, akah le chom ji ham, ale, akitu thu ham, ipi dinga film lang sanga YouTube lang joh na active joh hitam, het nom aum e. Apha e, apha e. Film album ho chu eiho sunga hi inchen na thei ahi nai pon na, eiho mi genthei te ahiuvin, eimi sunga hi chule, mihao hon jong film album a entertainment a lunglut ho hi koiman amo support pon na. Athanom ho hin akichepi tenten na vanga na, chilai ha sei sao dang katin, YouTube chi bol a la sum kimu thei e ti kahet jeh uva chu kabol lou hin, thengpen a kahin sei hin, acting lama na kimu mo poi na, ani nia kakop to le lau he. Ipi jeh a na sam hi akah le sao ji, akah le chom ji ham, na kitu thu ham? Kasam hi achom pen a, sorry, kasam hi lha thum kal kahoi chom ji pon na. Achom a sei, sorry, kum khat a thum vei kal kana kat lou hin masanga chu. Ahung chom teng la sao kadei na. Ahung sao teng kakipa jo ahi thei. Kahinkho hi min eihin hetna pat a kasam a sao jing jeng ahi. Achom a namu jong leu smart nasah mai thei u. Enge. Tulai gal ahi jeh a kahoi sao ho, tulai dinmun na. Question aban a che kit hite, Chongpi Lupho, kin kadoh nom chu ahile, Sang, iti dan a na vlog sian chan a Joujam nu jao kha, na jaosah kha lou ham, ole, thanom lou ham, nangin na jaosah nom lou ham, khatvei beh na ji na chate iti na kimanchah u ham, ti ho vlog a hin sem o, lungset tah in ka ngah jing e. Ati e, ati e, min namu nom diu katahsan in ka jinu hi na, hijongle, thumna li a jao tai, ka vlog thumna li a jao tan, ana hetdoh lou jong hi mai thei. Ama hi, kei banga hi, iti sei ta ham, camera maiya ga doh nom chi ahipon, ana gel khel hi nang mipi ho koma kasei nom chu. Doh nom le jingkah nilhah hi Pathen thu hen nang acting jongle kahin bol ji hon ve hin. Hia, apoimo na um teng le bou na, kadohsah ngai di pon. Isei dam tu chung kahung nau ho bang Kolkata, Chennai a pat Manipur kahin jot uva chu, Kukiland kahin jot uva chu. Flight sung ho a doh ding katah, chule na check hen nang na mu nailou le. Enge. Ateng le ipi ham kahin neh nau jong aum tan. Ama hi kei banga social media a doh nom lou ti chu kahin phondoh phot hi o, na gel se tai. Enge. Kichen sa jingin Lungin. Kidong jongle, hin dong le chun akilou ta hi e. Question answer atam val tan hijongle, hin dong mei mei inge. Question number 1, naneo laiya, nahahsatna pen le nop nasahna pen, naheimil mo, nalunga nachin jing teni nahin seipeh thei diu ham? Kaneo laiya hi kahahsatna hi atam mama jeng na, insung gentheina kei jeh in na. Sikul kakai laiyin kagenthei dehset na kei na. Hostel sandal kase, langkhat na Bata sandal kase na. Mol kane ahi na, chena chena kigenthei ahi. Hia chu kaheimil thei pon na. Von le chen hi kangailu mama jeng toh upa kahi vang. Kana genthei val. Toka khat kum thum hi jeng ahin na. Kei neo laiya, thinglhang a na kium. School jeng a sandal jong, akibang kise jou lou ahin na. Nop kasahna pen tah khat chu, meithal lim sema kaloi ho toh, Jiri vadung panga ni thum kei kei a. Bu le me, neh ding lam haimil khop ma hin kho kana man pau kho na, Tatbung vang kho a. Kaloi ho kangai e. Amahon eingai diu katahsan a chi video amu teng lou. Enge. Neo lai hinkho hi kisei hen lang hijongle kisei, nikhat in jong kisei chai pon tin na. Ipi hijongle question answer, reply hin bol hichan chun ana ngau hitin question jong atam thim jeh in abana che kit u hite. Baby Kipgen, nahung kihou hon tengle, U Sangboi, question bolpa, phat hin pe dom dom to, masa banga mi paolou lai hin, hin mo chu, hin kimo chu pi ta hi o ati. Enge. Kasei tham chu, answer kape da dei ham. Ei poi e, kei joh hi in sei dan he, guideline in pe dan he, sir. Toi sang, nang joh chu phat hin pe ji in ati. Boi lou, boi lou. Question abana che kit hite, Bebem Mate, kin kadoh nom chu hile, hoilai ho ham. Ama hi miching tah ahi e, apha e, Sangboi hi. Khankho le nunkho ahethem mi tah ahi e. Kipa um e, kajinu Mate ho ahi. Mercy Singson, Kangpokpi lang nahung phat le khatvei beh hung o, ka in uva kimuto hite. Kipa um e, Mercy, kahung tai tai te. Ngamin Houtou Thang, Sang, naji nachate toh jong vlog hin bol ji o ahi thei ding le. Ji le cha toh vlog kiti hi phatseh a kibol khom pon na, hichu YouTube hi ikhat lungthim neitah a kibol ahin na, kaji kachate toh niseh a kakipost u le kabol ga umlou mai thei hin na. Hichu thil jouse kikap nom ahi jeh a, in kidalha kipot ji ahin na. Apoimo lou a le family vlog hi kahin mo bol lou phot de. Nikho khat teng le alou thei louva, bol nikho vang chu hung um nante na, sir. Rob Lok. Hello, Mr. Kennedy, Mr. Sangboi. Question number 1, separate administration imu diu hinam? Nalunggel hin seiyo, atin, kin hin sei dan kating, sir pa, Tony Sangboi, hiche separate administration hi imu diu hinam? Nalunggel hin seiyo. SA hi eiho deiya imu diu jong hilou. Paisa ihao val diu vai kichoh jou diu jong hilou. Na, lekha them hon lhu asen vai choh jou diu jong hilou. Hiche Meitei hon eidalhah nau mun jouse eikihu jou a, mipi ho eipankhom lou le kana lou ding. Mipi khut a kingam ahin na. Eipui ho jong achih thei ngai in. Mipi toh lamkai kitho thei ngai in na, kei het dan in. Lamkai hon amaho kichehsah ta, SA del diu jong thil hithei hilou na, mipi ho het lou a. Mipi hon jong lamkai phalna lou a, gamtin ibol thei jong hilou ahi. Hia chu ikithungai uva na, number 1 chunga pa isem pau itahsan uva, ikap khom u le. Soi lou ding na, nikhat na imu jeng thei, jan khat kah lou hung kiphong lha jeng thei. Chu koiman nikho sei thei lou hin na, rapture bang bang ahi, hiche ho SA mu de. Pathen in, kaleng gam nai te. Sorry, rapture hung lhun ding koiman sei thei lou chu. Tabang bang koi ho dinmun tulai ta na. Henge, question number 2. GMFDI a galjona asap sap ji u khu administration la kimu nai pon. Gal chu ijo u tam, ijo nai lou u ham? Ijo diu nam? GMFDI khu ken kaha sei nom pon na. Chu chu hi negative, positive, dim jeng ahi tulai ta lam kalang de dia na. Nu chin khu lam chu hon. Iga seiset thei jong hilou, iga pachat val diu jong hilou, ahin asung thu kihet lou jeh a chu thipsan phot ning a, seida phot ning. Henge. Kengpu Chongloi, U Sangboi khatvei tou nakimu henlang live mong mong in acting nakibolsah henlang kivele kati e, ajeh chu eiho society a dia acting lama jong dialogue jong nal, thu le la anop lang le Kukiland kahung chotlut kit phat le na number kahin hol a, nang kimupi a kahung ding ahi. Assam Karbi Anglong mi kahin, but tuhin Bangalore a ka um e. Kipa me, kipa me. Ngam Officer, acting lampang hi nakijil ham ahilouleh nangma talent mong mong ham bro Sangboi? Nahiti thep jing hi Kuki te Shahrukh Khan. Pathen in damna eipeh na le chu, ima jouse hahsa um pon na, acting kahung lut dinga pat na hi. Sa nang kaneo lai a pat na hi, kathanom ahi tan na, keiho Jiribam lang thinglhang ahi a, chance aum lou na. Lamka khopi hi, ti sei dam, India sunga Mumbai toh kate ka en na. Film star hi nom jouse Mumbai a che bang uva kho. Lamka sunga i um pou pou le cameraman, director jong tam in na. Hichea in semdoh ding Pathen in eina gonpeh ahi. Amaho jal a, director ho, producer ho lungsetna jal a nampi actor khat kikaidoh ahin na. Acting vang chu eima a kon ahi bou o. Koima themsa peng um poi. A script dungjuia, natho ding dungjuia acting nabol le mi hetna chan jeng diu o. Henge, hard work na, sir. Question aban na che kit hite, Momon Haokip, i movement u SA thua nalunggel le nadeisah dan. Nangma a kona detail diuvin chomcha hijongle hin sei o. Chijong a ken kasei nom pon, i movement tho hi number 1. Lamkai ho thu thunung phot nei ta o, mipi toh lamkai kilungto teng le thusei jong nom tante. Ningnei Singsit, Kuki YouTuber ho lah a kangaisang khat ahi. Thusei ji jong them kasa e, mabana jong hung machal jing hen chule nachanu jong khu kavet nom e. Kipa me, kachanu jou jam chun kei kilo ahi. Henge. Acting khu apa bep bep ma hel hel a lo jing ahi na. Amel vang khu anu alo in, ngou jong angou in. Hinla. Avom ta in lama kompi le. Acting lang vang khu puri pura apa kilo ahi jing e. Olmong Yami. Sir Tony Sangboi, kin kadoh nom chu hile. Question number 1, film khat natho teng le sum ijat namu ji em? Question number 2, free time a ipi nabol ji em? Question number 3, last question, whiskey or rum? It's me, Olmong Singson. Film natho teng ijat namu ji em ti chu na. Eimi sunga hi idei jat tah ipi ding jong um pon na koima cha. Hijeh chun actor ho hin midang vang kahe poi, kei vang hin full film ho a kajao teng le khat a cholna kham nap so na. Deidan khat chu kisei ji. Chea chu amahon ajo lou jong leu, amaho pe kham kham kakila. Pha asah uva alung lhai u le kei sei sanga tamjo eipeh jiu na. Hiche hi 30,000 kalou, 50,000, 20,000 ti ho chu um pon na, fix um lou. Isuhlut dungjuia chu Sum kila ji he. Question number 2, free time a ipi nabol ji em? Free time a hi tulai YouTube khang hin tan, YouTube kabol namu tho diu hin. Hitia hi content kahol ji ateng le tulai gal lai ahin masang lai toh kibang talou. Hapta khat na thum vei li vei beh frontline lang kakipha ji na. Question number 3, last question, whiskey or rum? Ani nia kadon thei nai, dai jo kisei dam whiskey kei dinga hi kadon teng le kala khat vei vei. Whiskey kadon, lunggel smooth cho. It's me, All Mong Kuki. Enge, hichan chu hung hin tin, viewer hon jong ana gel se pou hitin, anopna question ahin bol ahin tin, aman jong anopna question reply ahin bol ahi e. Ibola ijo kisei ding ham, na, koi tulai a koi thilse hilong le, ga ti dinga chu cholom lom a thilse ahipon, once in a blue moon tabang ahin, koima sin na gel pou hite. Eimi Media, kin kadoh nom chu ahile, tuchung Asian gal a, Asian ten gal ibol khum nauva hi nangin iti pan nala em, achom lam in mipi het din nahin hilchen peh uvo. Hiche atin ajon jong themkhat ana sei tan, panlahna kiti henlang hile, Sir Pau ho hi frontline a um ahiuvin, apanlahna jouse chu sei henlang hile, tuni nikho hiche YouTube, hiche channel a kihoulimna jong asei chai jou lou ding ahin, hijongle, ajon jong themkhat ana sei tan, hitua Eimi Media in question ahin bolna ahin hijong, themkhat ahapna bahna ti dan chu themkhat hin het be le thanop um e. Kipa me, la sei jeng lang achom lam in na kasei sao masangin. Tu chunga hin ken, hitia hi mi kahin houpi ji ho, ken jong kei YouTuber khat kahina jal a chu, gal le tol a mi kahin houpi ji ho hi. Aphachom tahtah kasei doh jin, sorry, kei a kona, keini mi kahoupi ji a min ngailutna neitah sum ahin thot banga um sau sau. Donation vang kabol kha poi na. Min abang le a in uva kona kaga lah loi um, abang le GP a pat 1000, 2000 ahin kap uva, hitia collect kabolpi ji teng le family ho 7000, 8000 ahin pe jong um in na. Hiche chu ken media a kasei doh ji pon, jang pan a kache a kakimupi a na. Kaga pe jeng ji hi, ga pe nati tiu chu kaga pe jeng ji na. Hitia chu kei neocha cha chu kapanna hin tin, ateng le kisuhalna dinga ipi ipi ham volleyball ho vel beh nom teng leu. Keima sum kapodoh ji a hitia chu entry fee ho kasunpi ji a UTV ho dinga na, sorry, volunteer ho dinga. Chu chu kaga panna alhangpi ahin na. Enge, kipa me. Question abana che kit hite, Lydia Sang, na kah le vet nom nom e, na acting khatvei, na fans jousen kan mu nom uve, nahin bol thei ding ham? Acting chu live a mu nom nom deu ahin. Tua ka kom jong acting ahi dan na, kaga um chan ho, kaga kihou hon dan ho, acting in gel jeng uvin nang. Tuin buang ka nai pon, ka mut dang kisu behseh pon. Tua ka thusei dan, ka um dan ho, ka mel ho ve leu chun pura acting hi jeng e, o ka kipah e. Acting khat na ka kihoupi e ka loipa. Acting khat na ka kihoupi e. Tua, question abana che kit hitin, Barut J Official kitin, ama hin question ahin doh hi asauvin, hijongle question ahin dohna lah a hin, ajo langa answer napeh jong chu um tan, jao tan tin, hiche ama in answer ahin napeh na lou a, question ajao ho hi, chu ho hi nangma answer aphaten na ngai in lang, hiche donbut thei thei hin donbut na sir. Ajeh chu, question hin bol ho jouse hi, akidonbut lou teng le, anopmo sa, ipi ham, jong, ichunga mo jong ajao jeh in, hiche question vang chu abona kahin sim ding hin tin, hiche a sir pa in hiche question a chu donbut thei thei ahin donbut ding, skip thei thei ahin skip ding ahitai. U Sangboi, kei vet dan in nang hin namsung na ngailut dehset e. Ajeh chu, natoh nathamna jouse kavet na hile, kahin pahcha lheh jingin ahi. Kadoh nom pen chu ahile, gamtum hin kimu tale, namsung khantouna dia hi ipi kibol le aphapen dem, nangma opinion a. Ati hichan kah chu hin sim ta ding e sir. Namsung khantouna dinga ibol diu chu atam atam jeng, tua acting a lunglut film tho ho jong namsung khantouna khat ahi. Tin lekha sima sima, ipi ham politician leader, IAS officer hung hi hong chu nampi a dinga manna ding umsa ahin na. Ibol jouse u nampi a man thei dinga ibol got diu kanom in, gamtum in mu teng leu ijakai chu eiho sunga ihung kihop to teng leu. Everything chu abaisan koi phot u hitin. Ahivanga amin gamtum in mu teng le lamkai khat hi got na dinga tua hi kiham bol diu ngai na ima jouse a. Pan ila pan u ngai e. Enge. Aban hin chal kit hitin, kum ijat nalhin a chule hoilai muna nachen ham present a. Nang channel view dikal kangah lal ji thou ve. Hung pon tho in lang hung machal peh jingin. Nang channel view dikal kangah lal ji thove, hung pontho in lang, hung machal jingin. Ai, kipa me ka channel nana vet nom ahi jong katahsan in. Ipi tai bai question chu? Ahin bolpa min hi ong. Question chu ipi do ham kahai mel. Hichan kah chu kahin sim hin tin na. Bai, tun aban na chal kit hin tin. Upcoming project um em? Chule, nei seipeh thei diu ham? Henge upcoming project hi ni le thum. Short film khat toh, full film ni toh, album khat na. Full film teni chu hile, Ka Jo Ngai Um kiti, pa le cha kingaina thusim. Kum 20 chu hile, tulai khangthah, kum 20 hung lhing pan ho umchan katho nau na, full film a. Love story jong ahin na. Pu Kelvin Khongsai le, oi Pu Joychan Kilong director hina kibol, Ka Jo Ngai Um chu, kum 20 chu Pu Kelvin Khongsai hi. Kipa me, ana ngah jing u hite. Tun question achaina lampang hi ana lut ding ahitan tin, Totong. Dotsang Boy, gampam langa na um a, kahin housit jin ho chu nalung na ji em? Nangho langa khu na um uva, video call a interview nahin bol bol ji a, nahin upload ji chu muda na um u ahi, chijeh a chu pasal nahile, amun a hung in lang, nabol nom nom hung bol in kahin ti ji ahi e, tun vang nahung lhung tai, Battlefield tah chapa nahi tai. Ama chu koi jong kahe pon. Henge, ei chou ding mo ngai na. Hijongle in lama in mana chu mi jouse chou thei ahi pon. Kei chun, gamdang a um ho a, ijakai helou hon ahet diu kadei jeh a chu video calling a pat a hi galhang ho, ahilou le hung sohcha ho kana houpi ji hin. Henge sopi tabang a na ngaimo ahi jongle. Chu chu nang request na jal a kangah ding jong ahi ti pon na, kachepi chu kachepi thotho ding ahi. Jongle kei jong tua Kuki a um kahi tan. Ipi ti bol le hen, gamdang a um ho jong hung pot thei diu ham ti pa chu apha langa pan ilah ding kadei e. Kipa me. LS Sangmi, sopi Tony Sangboi. Gam le nam na ngailut jal a na kimanchah dan hi kavet le gollhang ho sangin na phal jon. Kahin kipapi mama e, hung machal jingin. Kakipah e, gollhang ho sanga chu ipi chu kifel jou dam hijongle. Acting lam thusei lang panga chu kifel jo lou ngal le, henge kipa me. Henge. Boigin Gangte. Tony Sangboi hi ka ngaisang mong mong e, a channel a video jong ka vet lou khatcha umlou ahi e. I am big fan of Tony Sangboi. Kin ka doh nom chu hile, a gollhang laiya ex ijat anei em chule cha ijat nei din ati em? Gollhang laiya hi nangma hung ka nei man pon na. Hing pan a kisei le henge, mi chu pasal hin jal a chu, neokhat ahung pilhin teng, ahung gollhang got teng le, mo dei a kidei khat aum in na. Hel lou a, ti sei da, deichat khat ana kinei ji tho ni chong, sei da tan tin. Lungset di ta mong mong mi ta na kingai chul chul a, akum akum, ana kingai ka kikhenpi koima um pon na. Dongma hoi deu ka nei a ji ka nei chat jeng. Henge, mi vangpha tah leiset chunga Sir Tony Sangboi tabanga mi vangpha umlou ahi na. Ajinu jong ama chunga lunglhai ding ka tahsan in, achunga kipa ding jong ka tahsan in, thengtah sei dinga chu tulai a gollhang ho hi, ahoimo pen jong ex ni le thum nei tabang na. Ahilou a le, hitabang hi khang ahi tan. Ajeh chu koima, mi ho chu tulai nunga gollhang ho ka seisetna ka demna ahipoi na. Nang tabanga, Salpa tabanga, tunia kihoulimpiu, Tony Sangboi tabanga, hitabanga hinkho mang hi, eiho nam sunga, kati poi, leiset chunga hi mi kivang mama ahitai. Pathen in phatthei hin boh intin, malam hinkhoa jong hung machal jing hen. Nganeikim Chongloi, najinu min het nom aumin, chule iti kuma nakichen hun ham. Chuteng le YouTube ma payment namu kha ta em, namu le ijat tabang hi namu hitam hin seiyo, lekha ichan nasim ham, het nom aume. Ajona dingin Vahsi khu khatvei nasatah in interview hin bol in lang, nang channel in hin upload no bro. Nabolna tohna jousea hung machal jingin, Tah chapa, Kuki chapa. Thank you. Ipi le kipa me, kajinu min het nom ahin, a first na chu kajinu hi Facebook a khu NNC Singson kiti mai thei ahin, NNC chu ipi ham tile, Ningnom Ching tina ahin na. Ama mi phatah ahin, chu chu full name a kahin seidoh patna jong hi mai thei media. Abana chu YouTube lang panga hi kabolna hi asot nai pon, kei mi banga. Nivei ham seh seh ka kidraw in, achang chu atam pon na, $100 chu nahet diu hin, ka equal deu chu India paisa. 8300 ham apha ahi na. Hiche ho chu jail a chun akihi jeh a chu in bara ho akipe a, anchang bag khat bag ni akilah le, koima jong kipanpi jou ding akit lou na. Pathen phatsah ahi a le YouTube sum jong kihung mu mun tin midang banga tam hih jongle. Nikhat beh hi nan mu tai tu hi kami panpi. Henge Sir pa Tony Sangboi in question apatna lang chun ana sei tan, YouTube a hi sum le pai neo khat khat akimu e kiti jeh a chu YouTube hi album, film album lang sanga hi YouTube hi kahin focus e tin na. Ajeh chu eiho hi, te hi Sir pa jong hi, ga kisei jing hen lang le, gampam um a chu na toh a, hitia chu sum le pai neo neo amu a, inchen, neh le chah, sum le pai ho amu ahin. Hijongle, gam le nam ngailutna jal a chu, hiche ho jouse chu ahin dalha a, Kuki Lenmun, ti jing taute Manipur jong seinom aumpoi na. Kuki Lenmun a hung ahin, YouTube aman abol thei sun chu, frontline hero ho akimupi a, frontline hero ho akitilkhoupi a, kah lah a, victim family ho akimupi a, hitabanga hi, amaho hi promote ahin bol hin tin. Hijeh chun ama video jong hi, nam mipite hon tohsah u hitin, share thei chan in share bol u hitin, subscribe bol lou lai hon subscribe bol u hitin, video ahin upload jeh a khu, alhung kei kei hi hijongle, like 20 minutes ahilou le 10, 15 minutes ho beh hi ana ve jiu hite. Chuti hen lang hile, hiche ho a kona chu aman, hitia chu family hi ol ol a hi ahin kingoi chu a, tu sanga video jong hi quality hoijep hoijep a ahin bol thei ding ahin na. Hijeh chu eiho kah lah a khat le khat ikitohsah lou uva, khat le khat ikipot lou uva ahile, gamdang mi ho chun i video ho hi ahung vet naisai lou diu ahi. Gamdang mi ho chun, thanom tah a video ho ahung vet thei lou diu ahi. Ajeh chu ipi ham tile, subtitle imacha jong aumpon, eiho pao a kisei u hin, eihon kipromote u ngai ahi na, sir. De, de. Question abana che kit hite, Sangpu Kuki. Sopi Tony Sangboi kin kahin doh nom pen chu ahile. Question number 1, tu chung gal a sopi Mollim Cheng insung mite ho koma seinom nanei em, chule tilkhouna nom jong nanei em, lungset tah in hin sei o. Hiche hi eihin doh chu hoi mama jengin, tu chunga i sopi ho Mollim ho chunga ipi nasei nom ham ati hin. Hiche hi keima chapang kiti le upa hita jong lang chapang in kakigel nalai jin. Khutu lom lom a thugil sei thei jong kahipon, lhamonna thu sei thei jong kahipon. Kapona mama jengin kei akap thei kahipon na. Film a kakap ji vanga hotah tia hi nu kapa thi jong le kakap lou mai thei hin. Kaga seinom pen chu Pathen in lungmonna napeu hen lang, insung mi kikhenna, hilou le thina khenna tamtah aumin. Nangho le nahipouvin, nam pumpi uva hi, thita banga ikigel diu na, athah a, thita jong leu hen, ihung kidodoh got diu, nikho khat le. Eiho insung mi ho jouse jong, hetna hung hi jing diu, haimil nahilou diu, nampin. Hitia chu nangho dinga apha pha thil ijakai hin gon ding hin lungneo hih uvin lang, nasopiu nasanggam u. I sopiu i sanggam u, athi ho jouse insung mite koma kaga seibe nom chu. I lungneo lou phot phot na le. I nu i pau nei dalha tau hen lang, i u pau ngaitah kahipoi, i chanu ngaitah kahipoi, i naonu ngaitah kahipoi. Amaho Meitei ten that ta jong leu. Amaho phul ati chu Pathen na umin, hia hi gam tum mu kahse uva. Nangho kithopi jing dinga nampi umsa ahin, chule media a pan la, YouTuber lang ho jong hin, ichan ham khat a hi, pan kahin lah jing diu ahi, ti chu kahin lhamon nau hinte, keima khut a kona ima pe jou nei hih jongle. Question number 2, gam le nam a dia hung kipedoh pasal gollhang hangsan ho, ipi lamdol a tilkhouna nom nanei em? Gam le nam a dinga hung kipedoh kiti chu, vannoi a dinga hat pen Hitler tobanga ikigel diu ahin tu chunga na. Hitler lungchang inei lou le, melma itha ngam lou diu. Number 1 a kaga seibe nom chu. Hitler chu ina ja soh kei diu hin na, neo a len in. Amaho galhang chu, agam mite a dinga ichan a kijen ham na. Chu khu ase langa kasei pon. Ama tobanga hoi hansan got diu na. Pumpi bahkai tobanga. Hichu front line a boring tah na um diu tamjo hung hi ding ahin. Gal ahi vanga tutung gal hi lungthim a kikhoi to ahin na, meichang sanga. Hia chu, nangho chu, agal kap ding mi namu leu nakap jeng diu tina ahin. Pathen pang uvin nang tah chapa, na, Kuki chapa ti pa isuhmil lou diu. Na umna uvin Pathen na umpiu hen nang, thingphung noi hen nang, gam noi hen nang, inchung hijongle. Pathen na veng jing u hen nang na, na thal chu melma kapna bou naman taitai diu. Ti pa chu kahin deisah e. Question number 3, nam nunga gam le nam ngailu a hung kipedoh ho jong, itobanga thupeh seinom nanei em? I nam nunga ho, i nam nupi ho kahepoi, nunga kahepoi, chapang kahepoi, nampi a dinga kipedoh a tamtah um tan na. Amaho hi, ati api ding bei hitauvin na, hansan kiti chu amaho lungthim a um ahitan, amahon kichat jong nei pouvin, chule galkap bol pouvin na, poimo na jouse a lhai ahiuvin na, i numei ho jong. Hia amaho hi dem chi hilou, kapachat dan na seibe ding aumpon na. Nunga hoi lailai, lou le, lekha sim lailai, lou le, ji le cha toh. umkhom lai ho. Mi tamtah tu chunga KWV a hung pang ahin na. Chu jouse jong jana sangpen kahin pe. Question number 3, question number 4. Achaina din VV ho hihen, nam sepai ho hihen, mipi ho hijongle, gal kichai tokah a ipi thu, ipi la um jongle, lunglha louva, ina pan jing ding uvin, ipna kahin nei uve. Achaina dingin, mipi ho koma ipi seinom nanei em ati e. Seinom kiti le seinom atamin, tulai hi ipi ham, ipi tabanga hinkho iman ham ti pa hi, ahelou umlou diu hin, gal nei hiuvin umnau a chingthei diu hitin, galkap ho phaten hung support uvin lang, gamdang a um sum le pai hol hon hol uvin lang, lamkai ho thu ngai diu hitin, isei ngai diu hitin na, khuti le chu lolhinna chu umsa ahi ti pa jong chu kahin temin, ka nam mipi te ho jouse, isei set, imit thip, ijakai kitha to ding ti pa hi ho le ho kikai gel lou diu, melma bou focus diu Pathen toh. Pathen i ho, Pathen houte ihiuvin na, Pathen i haimil lou vang chu ilungtup mo kichai jeng ding ti pa chu kahin phongdoh e. Nute ho, henang pate ho jong na mun tin gam tin a koi houbung, koi houbung hijongle, taona mang jing jing ho jong na, ka jana sangpen kahin pen, chule dia sum le pai hin pudoh ho ha main point hin tu chunga na. Front line a ho jong, neh a chah diu kithapi hile, so na mi jam gam dei hitan na, nam lamkai ho hen nang, CSO lang hen nang, gamdang a, Dubai, Singapore, Malaysia um, Delhi, Mumbai, Bangalore um ho jouse, sum le pai a hung pang kha ho jouse jong kipa thu kahin seiyin, inam mipi u hi kitho khom u le, ilungtup mai molso diu bou ve. Kuki Inpi noi a hin Unified Command hi um thei hen lang hile apha dem, nangma lunggel dan in, ahilouva hile tua i um dan dan pau hi pha nasah jing am? Tekah banga example, tu hin, Saikul lang a boi a hile, Saikul lang ho seh seh in, gal hi akidou dan tabang um uvin. Ahile, Chingkhong, Leimakhong lang ho a um kit teng ahile, Leimakhong lang ho seh seh khun gal akap tabang uvin amin ahile, chukit le, Lamka lang ahung boi teng le, Lamka lang ho seh seh in akap tabang in amin. Na hiche pa hi, nangma in ipi ngaidan nanei em, Kuki Inpi noi a hin Unified Command um hen lang, hiche chu center chu kahepoi, Lamka hi diham, Kangpokpi mun hi diham, hiche a kona chu abui abui na lang chu kidel thei hen lang, hile ahoi nasa am, ahilouva hile tua i um dan pau hi kium jing hen lang hile, akhoh poi e, hiche jong hi apha nai nati am? Ikhat, Lamka lang hi tribe a tribe ma na, tribe a tribe ma tamtah kium ahin na. Thadou speaking ho le le gal ahilou jeh a chu. Eiho chun henge langkhat a kilunglet sah nan UTV kiphut le mi jouse kihop dam in atiu hin chu na hitalou ahin na bula. UTV a koima mo pan talou ahin, ipi ham, CVDV kiti ham a um in ateng le Paite volunteer a um in, ipi ham Simte a um in na. Hichun lamkai hoi tahtah kinei soh kei jo ahin. Hia UTV a lamkai son um tahtah um ahin na. UTV hoi le Kuki Inpi vetkolna noiya um ahin. Nang dei pen chu, abona Kuki Inpi vetkolna noiya um le nati maithei na, tribe dang hong ha. Ajon in sidan channel nasah lou maithei hin, hijongle Lamka lang chena lhangpi hi, ahethem lou um jia, i chu ha sei thei jong ahipon na, anam anam in volunteer na jong chu ken aset nan kagel deh pon. I volunteer sem jong leu hen, ajat jat phung min du da team min sem jong leu hen, government a ihet nau chu Kuki ahin na. Kei jong Singson kahin, Thadou kahin na, ahivanga chu Kuki kahin na. Hia chu, eiho hin, ilunglet nau bana, ilunglet cheh kit nau ngai jin na, nam kiti le, langa hi Paite jong atam in, Zou jong, Gangte jong, Thadou jong, akitam soh kei in na. Hia hi, gal le tol lang pang ken kaha sei nom pon na. Ajeh chu, nam jouse hin, hin nei cheh jeng ta jongle volunteer na, amin amin in, nam anam min in. Song hi, a support di chu eiho mama ahiuvin na, Thadou speaking tho ho, mi tam uvin na. Ajeh chu eiho hi, eiho Kuki chu eiho le le ahipon na. Government in British record na imu ahin. Hivang langkhat na ko kasapoi. Simte volunteer, Paite volunteer, Thadou volunteer, um jongle. Ithina diu le min eihet nau chu khat bou ahin na. Hiche ha sei ding anop thei pon na. Unified Command hi, akitup tah vang chu adei jo ahin na, UTV hon. Eiho langa kisei le UTV hon tu chunga chu boi ding neo khat na um in. Chemo, kikah ham mipi ji ham lamkai ji ham chong kisei pon tin, kisei thei pon na, ini nang le ken isei thei lou ding ahin na. Lamkai hoi kiti chu Pathen in eipeh u ngai ahin. Mipin ikilhen khel uva le gal lai a, iso gam jeng thei ahin na. Mipin alhen khat chu, ga mo noi se thei ngai kit deh pon na lamkai ho kho. Gal lamkai ho kho. Hia chu, phalang langa hi, mi jouse hi la jeng diu. Ahi jeng e tu chung gal a. Chule tribe neo, tribe dang dang hon, amaho tribe min a, tribe wise a volunteer min ahin sem ho jong khu ma apo u tin na. Ipi bol long leu, government record na ipi hiu ham ti pa chu na. Chu kihet pou le, maha sei ngai poi lai kikah. Henge. Ipi tribe um jongle, Meitei gal i jong diu hi pou le, support nu ngai jing ni he na be nangma lunggel chu. Ipi um jongle, gal Meitei te chu i jona diu hi pou le, um be jongle, akhoh poi ti nei jing na. Ka nop le, Kipgen volunteer te tang. Henge, henge. Ka nop le, ka nop le, Singson volunteer ka phu diu. I hat diu hi pou le, kiton diu hi pou le. Um be jongle, akhoh poi. I hung kon nau gu hi. Um tho e, hia, ana het them deu ka dei na, adang dang ho khun. Ipi dinga UTV um ge gu adang phu deu ham ti jou na, Lamka lang mi lou ho khun. Chu ana het them deu ka dei ya, ka sei sao them ya na, ima lou deu hi na, i sopi lang ho khun. Nge. Volunteer sem. Thung kisei pa chu, het them soh kei diu, ka tahsan in, hichu, hitia hin kivel le le, hin kivel le le, thung kisei hin tin. Ipi a ngaito a, ipi ti dan a hitia hi reply ahin bol ham, Tony Sangboi in ti chu, nangma in phatea hiche video a hin na vet na ahile, na het jing ding ahi e. Ajeh chu tampi sei jong ngai poi na, ajeh chu thil i ha sei ahile, sei khel sei val jong aum nom in na. Hijeh a chu ipi jeh a hi, hitabang a answer ahin pe ham ti chu, akichen sah jing in na, sir hoitah a ngai ho ding chun. Hijongle hitia, ka lah dunga ta mo vet vet mo ngai ngai a dinga vang chu, ipi ham serious behseh lou a na gel mai thei u hin. Question achaina dingin, ka hin doh nom khat aumin, hiche chu ahi ahile, tuchung Meitei gal a na pohnatna pen le na kipana pen, hiche point ni hin nin seipeh thei dem, sir? Ka pohnatna hi atam mama jeng in ahi chu, ka pohnatna pen chu, mihao ho chunga ka pohnatna len in na, mihao ho kati chu phai sunga i mi, mihao tah tah ho nomsa tah a um a na, i gache teng le amaho na kilhung a i du du kine a na. Tua sagoh keu a hung kileo pau ka pohnat pen na. Agenthei ho chu genthei kihi jing nai. Building len tah tah song li song nga a cheng uva, gate thupi pi na u, car thupi pi kikoi u na. Kiladoh man chu um jongle, amaho dinga chu na dehset ahin. Tin le imi ho dinga i tam sung uva phai kiche thei talou ding ahin na, phatna khat. Ka pohnatna pen chu chu ahin na, ka sei dan chu ka sei them thei pon. Mi hausa ho dinga ichan a lungchang nat um ding ham na. Agenthei ho hin aval a kihol poi na. Jing ngan diu ma le kilungkham ji talou ahin na eiho. Agenthei ho. Mi hao ho khu lungset um dan dan khu na, pohnat um dan dan. In le lou thupi pi anei uva kidalha u ta chu. Tonsot na chu, chong iti talou mai thei u phai sunga chu. Ka kipana pen khat chu. Adu ada thu um tapon tuchung gal a hi. Tribe jouse, Mizo ho kisan hung kikum tauve na, kipa mong mong in na. Ate vannoi in Kuki ahin ha het be dehset kit in na, Kuki value hi, ahung len cheh cheh jeng in na. Ateng le, Lamka sung jeng a jong, kitona, kingailutna, gal khat nei kihi ta jeh a chu na. Gal khat nei vaikon khat a hung kium ta jeh a chu. Masanga kito mona chu neo khat 90% tabang ahi tan, tun anom mong mong tan na. Sopi le sopi kikah boina um tapoi. Tia vannoi in, Kuki le Meitei kidou hi ahin hetna chu. Anom mama jeng kipa, kithangat um cheh cheh jeng in Kuki supporter ho dingin na, Kuki te dingin. Chuchu ka thanopna pen, ka kipana pen. Enge. Tua bang hi, atil a bul a chu Meitei ten Kuki militant ati uva le ngaitha tah um a um heta. Ahinla tu langa hin Kuki militant ati uva le, ipi ham, mo agun doh dan in ahung um tai. Government um tai. Enge. Government kinei tai na. Apha la ngai la pi du. Chukit le. Amaho dinga government kinei ta. Chukit le sir pa na pohnat pen tah chu ipi ham tile phai sunga in le lou, a crore, a crore a, in le lou, in nam mipi teuvin ahin dalhah pau hi pohnatna pen khat ahi kit in na. Ahile akipana pen kit khat chu ahile, masanga chu Kuki hi amang tabang hita chu. Kuki hi amin mei mei a, aman chu KFDC, ahilou ahile Kuga, Kuki Artist Association ti, amin mei mei a kiform vanga chu Kuki hi zero. Amang tabang hitan. Hijongle gal ihin nei uva, tuna hin Kuki hi athah beh in ahung hingdoh kit in ahile, hiche hi sir pa kipana pen khat jong chu ahi in. Chukit le sir pa nana kipana kit khat chu, masanga chu, Sahlang Nuilang tia kikhen ahi. Tuhin Sahlang toh Nuilang hi vaikon khat, vailhung khat in aum thei tan na. Hiche jong chu na kipana khat jong ahi na, sir. Kipa mong mong e, question, answer nahin pe chu alhingsel jing in kipa um in. Achaina ding ahin, tuni nilhah a, Imacha hi jongleng, kei channel a nang toh kihoulim thei dinga na phat mantam tah ti ho nahin bol tan a. Hilai mun a kihoulim thei, i kihoulim hun ho jong achai theng chan i hung chal hun jal in Sir na chunga kipa thu kahin sei in. Kipa e. Achaina ding ahin, hiche video hin ve ho jouse, aumdan chu Israel a um jong um maithei, US a um maithei, or India a um jong um maithei ahi. Hiche video hin ve ho jouse na, na mipite henga achaina dinga last message na pe nom um ahile, chomcha hijongle nahin lah thei e, Sir. Kipa me, sei thei lou sasa, politician thu ho a ken kasei nom ji lou hin, kan sei khel um maithei hin, ajo a, ka ponat pen phai a, i mi ho, alin lal ho in kihal lha kati jong chu ka gel lou chun, cho them them a pu, pida ponat a mi jat thi a nati maithei jo hin na. Inge mithi ho chu ka ponat lou ahi poi na. Thil chi dan ka vet le. Leiset i ga um dan chu man tam tam a leiset phai sunga i cho uva in i sa uva hin na. Alang khat a lang hi, Songpi lang Lamka lang hi, i gam mong mong ngai tan na. In mun nei hi jong chu nong lut na la na gam nei jeng tan na. Ipi le, i phai sunga i leiset i nei ho chu i nung lut thei ta lou diu hin na. Kikhen nei ta van mei deu ai ta. Hinge ka kipa tulai social media khang hi tan. Hitia khat le khat kihou to thei. Khonung le ka kivet tua hung kihouna thei hung um dei na kiti na i pu te na i neo lai uva chu. Ana sei kana ja ahin. Tua eiho khanga tabanga electronic item ho i mancha uva, i hou thei a loupi in, tese ho, ana chi masa uva vangse ahi tauvin na. Ipi le, sopite ho, vannoi leiset a Kuki chate jousen kitona thu bou i ha sei diu, ka ga dei lhen pen chu, Facebook, YouTube sanga X kiti khu na, Twitter khu. Hiche hi vannoi in, Kukite thu ha mu nau pen dingin ka tahsan. YouTube ho chu eiho pao a i kihou hin na. X kho, X man ho hin. Lungset ten ha man mang uvin nang mi a mang dingin tilkhou khou jeng uvin na. Kei vang toh le kha helou kahi jeh in. Ta pao gil tah tah ka tho lou. Ka tho thei lou jeh in X ka mang be pon na. Kei vang a X mang dinga mi ka ha kou lheh jeng in na. Vannoi in phat nau, i hoi nau hin ha het ti hi. I kin u hin na, hiche ho ni kibol lou ngai in. Galkap ho chu galkap ho kahi tauve. Vannoi leiset a um America hi ta, London ta, Delhi, Bangalore, Chennai, Singapore a um ho be in. Ha pan hung pang uvin nang, gal u hi social media a nan do diu. In lama um hon nang ka kap jing diu na. Chu hi jeng in, i kithu nau hi, i jui cheh uva ahile chu lolhinna chu i mu thou thou diu Lamka langa lamkai um soh kei hin, Kangpokpi langa lamkai nei soh kei hin na. I lamkai ho thu i nun lou leu vang chu, ti sei da ham, lhunna diu, i lhun jou lou diu. Lamkai kiti chu Pathen thao anu ahin na. Chu i het cheh kei diu. Henge, kipa me. Muntina um ka nam mipite, ka ngailut ka nam mipite ho jouse. Tuni nikho a kei le ka loipa Tony Sangboi in gam le nam ngailutna jal a seikhel seibal ka nei hon ahile lungset tah in nei ngaidam uvin lang. Chukit le Sir pa in jong maban a tu sangin hoijo le phajo a update te ho, ground report te ho nahin pe jing ding jong kahin temin, i tu um um nauva thase pou hitin, kitosot jing u hitin, kingailu jing u hite. Hiche video a pat a pat achai chan hin ve ho jouse nabonchauva chunga kipa thu kahin seiyin, i dam uva ahile Sir pa Tony Sangboi toh jong Kukiland hin mu jou teng ule face to face a kihoulimna jong ihin nei kit ding u ka tahsan in, hichun i um nau seuva, please stay safe.